Чӑваш Республикинче тӗллевлӗ вӗренекенсен шучӗ ӳссе пырать. Вӗсене ытларах сиплев ӗҫӗ, икӗ профильпе хатӗрленмелли педагогика пӗлӗвӗ, электроэнергетика тата электротехника, ял хуҫалӑх, информатика тата шутлав техники кӑсӑклантарать. Ҫавӑнпа ку енсемпе тӗллевлӗ вӗренме шухӑшлисем валли вырӑнсем те нумайрах уйӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Кун пирки влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен кашни эрне пуҫламӑшӗнче иртекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Кӑҫал шкул пӗтерекенсем валли Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсенче малалла пӗлӳ пухма тӳлевсӗр вырӑнсен шутне ӳстернӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 912 вырӑн хушӑннӑ. Ҫакна пула 11 522 ҫамрӑк лайӑх мелпе усӑ курма пултарнӑ. Ку шутран 7384 вырӑна республика хыснинчи укҫапа тивӗҫтернӗ. Аслӑ вӗрентӳ ҫурчӗсене 4346 тӳлевсӗр вырӑн панӑ. Вӗсенчен 3745-шӗ 11-мӗш класс пӗтернӗ ачасем валли, 601 вырӑна вара 9-мӗш класс хыҫҫӑн кайнисем валли уйӑрнӑ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне пурӗ 25 000 ытла аслӑ пӗлӳ илес шухӑшлисем заявлени ҫырнӑ. Республикӑри тӳлевсӗр вӗренекенсен шучӗпе Чӑваш патшалӑх университечӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ тата Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ малта. Канашлура кӑҫал пӗрремӗш хут техникумсемпе колледжсене вӗренме кӗрекенсен шучӗ ӳснине палӑртрӗҫ. Кӑҫал професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисем пурӗ 27 000 ытла заявлени йышӑннӑ. Тӳлевлӗ тата тӳлевсӗр вӗреннисӗр пуҫне тӗллевлӗ ӑс пухасси те анлӑ сарӑлнӑ. Ку енпе республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисен 844 вырӑн пулнӑ. Анчах та ҫак шутран 402-шне ҫеҫ тултарнӑ. Хисеп икӗ хут чакни ҫамрӑксем маларах палӑртнӑ вырӑнсене ӗҫлеме каяссинчен пӑрӑннипе ҫыхӑннӑ. Ҫакна пула вӗсем ҫирӗплетнӗ килӗшӳсене пӑрахӑҫлаҫҫӗ е урӑх ҫӗре вӗренме каяҫҫӗ. Пӗлтӗр 11-мӗш класс пӗтерекенсен 60 яхӑн проценчӗ республика тулашӗнче вырнаҫнӑ учрежденисене ӑс пухма кайнӑ. Кӑҫал вара ҫак кӑтарту лайӑхланнӑ. Халӗ унӑн проценчӗ 39-ра яхӑн ҫеҫ. Ҫапах та Чӑваш Енри министерствине республика Пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ ку ыйтӑва тимлӗхре тытма ыйтрӗ. Татьяна Матросова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.